canejos? Bienvenidos a otro episodio más, a otro unboxing aquí con su amigo Beto Slam. Que ya casi todo es de unboxing porque hice de gameplays, pero pues a muchos no les gustó porque casi no tiene views. Pero los invito a que chequen los gameplays que tengo. Pues están dos porque apenas le agarré el rollo de la edición y eso. A los unboxing ya les he estado agarrando un poquito más a la edición, al gameplay todavía no, pero pues esperamos más adelante si ustedes les siguen gustando algún gameplay nuevo. Por ejemplo, posiblemente tenga uno del Resident Evil 4, que está del remake. Pero bueno, antes de empezar, y va a haber mucho bla bla bla, entonces se los advierto. Primero que nada quiero agradecer a todas las personas que me están apoyando en el canal, a todas aquellas personas que se dedican un minuto de su tiempo para poner, hey, qué chingón video, o sabes que la estás cagando así, o sabes que compa, te falta esto. Muchísimas gracias. Todas las críticas buenas y malas son bien recibidas porque así crecemos en este canal. Gracias a ustedes por sus comentarios, buenos o malos, cualquiera son bien recibidos porque los tomo de buena manera y me hacen crecer y hacer mejor este canal para ustedes. Y pues sin mucho bla bla bla, ya estar pues ahora sí que cállate el hocico y a lo que vamos. Y tenemos ahora a esta figura que es Destructor o Shredders. Y mi decán de esta semana, que se acuerdan que antes tenía decanes, pero como las tomas aéreas como que no se ven chidas, por eso casi no las puse. Y esta la voy a dar mantenimiento y por eso la tengo aquí. Una field set customizada, o bueno, disfrazada de Kuno, creo que se llama, de Iketousen, creo que se llama el anime, pero lo voy a hacer un ladito. Ok, y nos enfocamos en Destructor. Y bueno, pues esta película fue allá por los 90, como decía, de las Tortugas Ninja. Y pues aquí tenemos su cajita. Las 4 tortugas ninjas en inglés, Teenage Mutant Ninja Turtles, The Shredders, que es Destructor en español. Pues aquí está pues la marca de Nickelodeon. Aquí tenemos una foto editada de la figura. Ok. Aquí está la caja, donde la compré, cuánto me costó. Bueno, no me compré porque no sale, pero muchos ya reconocen la etiqueta. Cuánto me costó. Y unas fotos del personaje, de la figura editadas. Voy a tratar que sea. La foto de las 4 tortugas y una pequeña reseña de la figura, como sus piezas de articulaciones, cuánto mide y el personaje y bla bla bla, ¿no? Ok, aquí tenemos una etiqueta de la distribuidora NECA. Y del otro lado igual, una dice Nickelodeon, otra fotos editadas del personaje. Y Tortugas Ninjas en inglés, Teenage Mutant Ninja Turtles. Y ok, eso es todo. ¡Tarán! Voy al clásico corte nomás para edición, porque luego me apendejo y digo unas cosas mal y me da mucha hueva cortar todo el video y lo voy haciendo en partes. Regreso. Ok, regresamos. Y ay, carnal. Ahí está. Corto la cinta de seguridad, que es un circulito. Aquí está, no sé si se alcanza a ver, pero aquí está un circulito. Ok, vamos a ver qué tiene. Destructor. Ok, tiene su fondo, parece, pues está pegadito. Bueno, es que siempre se batalla. Me parece que está pegada la caja, no sé. Bueno, tiene su fondo de la alcantarilla, igual que las otras tortugas y Splinter. Ok. Es que no le pude sacar el fondo ahora. Quién sabe por qué, viene bien pegada. Ok, le voy a quitar los cinchos de seguridad. ¿Y qué tenemos? ¿Qué tenemos rápidamente? ¡Una espantosa X! Tenemos una... Ay, cabrón. Bueno, parece la capa. Bueno, vamos sacando. Parece que es algo de tela. Parece que es la capa. Tenemos perdón. Tenemos 2 pares de manos. Uno con garras, otra con garras, una cerrada y una mano abierta. Tenemos por acá, ¿qué demonios será esto? Un consolador. Ok, ya.
Véanme, se los estoy sacando fuera de tomo, pero pues este es un desembalaje nada más. Y ahorita les enseño las cosas bien. Okay. Trae un puñal o cuchillo y la figura. Ok, hacemos un lado esta basura y veamos. Trae 5 manos. No, 6 manos, perdón. Iba a decir 3 con garras y 2, pero trae otra puesta. Trae otra puesta. Ok, bueno, trae 3 pares de mano. Trae 3 garras. 3 manos con garras. Una mano abierta con garra. Una mano cerrada con garra. Y otra cerrada con garra. Y tenemos 2 manos cerradas. Bueno, una semiabierta. Ok. Y otra completa. ¡Ay, canijo! ¡Está viva! ¡Uy! Y tenemos otra que está completamente cerrada. Y una sin garras con la mano abierta. Ok. Traemos un cuchillo o puñal o como se le llame en tu ciudad, daga. Y trae su fundita. Aquí está. Está chido esto. Ok. Traemos una lanza. Y traemos esta que es una capa. La capa de destructor. Oh. Ok, esto es como... No sé para qué sirva. Pero trae su capa posable porque trae varillas y se puede mover y poner donde sea. Ok. Bueno. Y esto es lo que trae el destructor. Vamos viéndola a detallito. Esta es la figura. Ok. Voy a un corte y regreso para hablar de la figura. Ok, regresamos y pues aquí tenemos a Destructor ya fuera de su cajita. Y vamos a hablar de las articulaciones. Empezamos por la cabeza. El casco no permite girar completamente porque tiene esta cosita que hace que choque. Pero si le hacemos un ladito, hasta ahí tronó y regresa. Vamos a mover uno porque no sé que me quede con la cabeza en la mano, pero me imagino que va a girar. Arriba y abajo tiene un buen margen de movimiento a comparación de otras figuras. Okay. Tiene aquí un pedacito de un plástico como de cuello que lo hace del mismo traje. Pero no sé por qué tiene movimiento, pero bueno. Trae sus sombreras que están fijas. No sé si se pueden quitar. Y el movimiento de los brazos es muy limitado. El del destructor, por lo menos hasta ahí. Hasta ahí llega, gira. Tiene las articulaciones muy duras, Ok, hombro. Eso es lo que hace. No es de hombro totalmente. Bueno, es que tiene estas sombreras y la hombrera es de tela flexible. Se alcanza a ver, pero esto está duro, entonces no deja mover muy bien el brazo, sino que hasta ahí. Y el codo pues tiene articulación ahí, que le llaman que de 90 grados. Y gira el brazo 360. Ok. El codo sí tiene el clásico. Muñeca tiene el clásico que gira total y flexiona hacia dentro o hacia afuera o hacia allá. Me quedé con la mano. Pero sí tiene sus articulaciones con el aquí que hace que se haga para acá o para acá. Okay. A ver si no sale como supo que sale. Ok, bueno, torso también tiene buena articulación. Tiene la cinta, esta es de plástico. Esto también es de plástico flexible, pero arribita tiene una cinta de tela. No sé por qué, pero es de tela. No sé qué, cómo tenga esto. Ok, no sé.
Desconozco el motivo. Ok. Piernas abren hasta ahí. Le digo, no tiene mucho movimiento hacia atrás y hacia enfrente. Es todo lo que mueve. Vamos a ponerlo en perspectiva. Está abajo, derecho, y levanta la pierna hasta ahí. Regresa y la otra hacia atrás. Hasta ahí. Ok, rodillas. Mueve y gira. Tiene dos articulaciones, nada más que esta no está muy dura. Se fijan, tiene una aquí y otra acá. Tiene una arriba y una abajo. Y nomás se mueve esta, pero esta de acá no sé, está muy dura. Pero se debe mover. En teoría, el pie tiene el clásico hacia arriba y hacia abajo, no mucho. Y está muy duro esto. Tengo miedo de romperla. Me parece que no gira mucho. A menos que sea así. Lo que tiene NECA, si mueve el pie hacia atrás y hacia arriba, hacia abajo, así. ¿Okay? Pero si no gira mucho. Acuérdense que tiene este así, entonces tiene que girar así. ¿Vieron? Así no gira, porque tiene el palo así. Es una ball joy que es una rueda y tiene un pico hacia arriba y otro hacia abajo. Entonces, bueno, inclinado más bien, porque este entra a un hueco que tiene el pie hacia acá, hacia este lado, no hacia abajo. Entonces, si es así y quieres girar, no puedes, porque la de arriba, bueno, la de arriba te la debe permitir, pero no lo hace, porque está muy dura. Pero cuando le mueves el pie, gira. Está enredoso. Bueno, este es destructor y vamos, creo que tiene, no sé si el casco, se le quita la máscara. Puta, que paro te hace la máscara, compa. Ahí está, destructor sin máscara. Ok. Y aquí está destructor. La tele es un brilloso, como las cariñosas se ponen en el cuerpo, dicen. Pero no deja brillos en las manos cuando... Ah, sí, no sé si alcanzan a ver. Si dejan un poco de brillito o no. Jugar con este mono me va a costar. Vieja, te lo juro que es con este no anduve con las cariñosas. Está el video tan... Ay, cabrón, me quedé con la mano. Bueno, voy a un corte y regreso. Voy a posarla y a disfrutar un poco la pieza. Y antes, bueno, entonces ahorita regresamos y le vamos poniendo las cosas como van. Y luego acortamos y luego ponemos, luego exhibimos cómo queda al final. Ok, amigos, regresito. Ok, regresamos y miren, le quité las manos y se vinieron estas, las que se dicen antebrazos, ¿no? Se llaman protectores, junto con las manos. Entonces, bueno, nada más se ponen así. O si la quieres dejar sin esto, igual, pero yo creo que para posar está bien esta. Vamos a dejar una mano de garra, así, se pone. Y vamos a poner la otra garra de... A ver, esta es derecha. Bueno, es izquierda de la figura. Son izquierdas de la figura. Son mis derechas porque lo estoy viendo, pero estas son izquierdas. Esta también es izquierda y esta que está abierta también es izquierda. Ok, entonces, canijo. ¿Quiere decir que no tiene garra de derecha? ¿O me estoy perdiendo de algo? 2, 4, 6. Ay, canijo, se me cae la caja, estaba revisando. Sí, al parecer nomás tiene una garra en la mano izquierda. Bueno, mano derecha. Bueno, esta se quita y se pone aquí, cerramos y hace un clic. Vamos a escuchar.
No, no le hallo. Ahí está, ahí está. Hay que partes a la máscara. Y vamos a ponerle. Ok. Se pone esta, sí. Aquí tenemos al destructor. Y ahora vamos a ver cómo se pone la capa. Imagino que va así. Y se posa como tú la quieras. Es que tiene unas varillas aquí y hace que se pongan en como tú quieras. Un tamal. Órale, está chida. Nada más que sí, yo pensé que traía las garras para ambas manos y no más para una. Cuchillito. Y aquí está un destructor de las tortugas ninja de la película de los 90. Ok. Corto y regreso con ustedes. Bueno amigos, y ya regreso con esta toma, ya con mi cámara toda rayada. Aquí están las figuras, esta es la Phase Edecán de esta semana. La voy a hacer un ladito porque nos vamos a enfocar en Destructor. Y bueno, aquí está Destructor con sus cambios de manos, su funda, su capa. Ahí está su lanza, su cuchillo y su máscara. El tremendo Destructor con ustedes, amigos. Nos vemos hasta la próxima. Se despide. Bye. Espero que les haya gustado. Nos vemos la próxima semana.